Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Keriso Yesu, fatua lö tafondrondrongo daroma li Lowalangi, da tahonogö dödöda. Ba irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Nisuno nifolakhömi ndra'ugö Yehowa ni'amoni'ö, me ha moroi ba wa'ebua dödöu, no falukha ndra'aga wangorifi andrö ba khö Zo'aya aga Yesu Keriso. Ba iada'e So'aya, ba wondrugima mböröta mbaŵa si 11, ba ba wanörö tödö ngaluo wamohouni reformasi si 503 fakhe si lalö, ba omasiga ma'erönusi daroma limö. Ma'andrö khö So'aya, so ba gotaluama, ba Eheha Ni'amoni'ö zamahaö ya'aga, fa'aboto ba dödöma, hadia niŵa'öu khöma moroi ba daroma limö. Hede khöma Tua Yesu da mafondrondrongo. Yaduhu. Ba migu ma'ökhö andre, migu nifotöi Minggu Reformasi, migu fanörö tödö famohouni. Ba tabaso daroma li Lowalangi moroi ba zura 2 Razo, faza 23, ngawua 1 irugi ngawua si 14. Imane taroma li Lowalangi. Fawu'u li Yosia ba niha sato föna Yehowa. Ba ifatenge zinenge razo, ba la'owuloi khönia zatua mado Yuda, ba satua mbanua Yeruzalema. Ba möi miyaŵa ba gosali Yehowa razo, awö ndra matua mado Yuda, ba banua Yeruzalema fefu, awö gere, awö zama'ele'ö, awö niha sato fefu, he iraono, ba he satua. Ba ibaso khöra daroma li ba zura wawu'usa li andrö, oroisa andrö, ifarongogö khöra ba zura andrö nisöndra ba gosali Yehowa. Ba i'iagö mbörö daru nahe andrö razo, ba fawu'u li ira föna Yehowa, ba wolo'ö khö Yehowa, ba ba wanöngöni oroisania, awö wamaduhu'önia andrö, awö nifakhoinia, folo'ö oroisa si aikö ba dödö, soroi si aikö ba dödö ba gera'erara fefu, ena'ö itörö daroma li ba wawu'usa li andrö si so ba zura andrö. Ba dozi niha, ba latehe wawu'usa li andrö. Ba ibe'e li razo khö Hilikia ere sebua, ba ba gere fanete da'ö, ba ba zanaro ba mbawa ndruhö, ba wangeheta ba gosali Yehowa fefu wakake andrö, nifazökhi khö Baali, ba ba Gesera, ba ba ngahönö ba mbanua yaŵa. Ba ifatunu'ö ba gahe Yeruzalema, ba itunu bötua ba mbewe Gedrona, ba awunia, ba i'ohe ba Betieli. Ba i'efa'ö göi gere nadu andrö nifataro razo mado Yuda mege, sanununu kumöyö ba hilihili andrö, ba mbanua ndraono Yuda misa, ba ba zi fasui Yeruzalema, fabaya sanununu kumöyö khö Baali, ba ba luo, ba ba mbaŵa, ba ba ndröfi, ba ba ngahönö andrö, ba mbanua yaŵa fefu. Ba Esera andrö, ba iheta'ö ba gosali Yehowa. Ifaohe'ö baero Yeruzalema, ba ndraso Gedrona, ba itunu ba mbewe Gedrona, ba ihama. Ba hamahamania andrö, ba ifazawili ba dete lewatö niha si numana. Ba idudugö göi nahia zohoröhorö andrö, ba zinga gosali andrö, ba nisosososo ndra alawe oloso nose Gesera. Ba ifakaoni'ö gere andrö fefu ba mbanua ndraono Yuda misa, ba ita'unöi hilihili andrö, ba itutunu gere kumöyö mege, i'otarai Geba, numalö ba Bereseba. Ba idudugö ba naha wamaedo nabi si matua andrö ba hilihili andrö, ba zinga mbawa göli khö Yosua. Kumandra mbanua, kadera na tatörö mbawa göli we'amöi miomo. Ba ere ba hilihili andrö, ba lö tola möi yaŵa ba zinga naha wame'e sumange khö Yehowa ba Yeruzalema, ba laga'agasa roti si lö mu'aisöni awö dalifusöra andrö. Ba itaunöi göi naha zogoro ita andrö, ba ndraso, ba ndraono Hinomo, fa böi sa'ae ifatörö ba galitö nononia matua, ba ma ononia alawe, sumange Molokho andrö niha, haniha ia. Ba iheta kudo andrö nibe'e razo mado Yuda sumange luo, ba zinga mbawa ndruhö gosali Yehowa, tanö ba mbate'e Netano Malekhi mandru andrö, ba zahesahe, ba kureta, ba luo andrö, ba itunu. Ba naha wame'e sumange andrö, ba mbate'e Gahasi, ba zi sagötö nilau razo mado Yuda, ba he naha wame'e sumange nifa'anö Manase ba golayama gosali Yehowa, si dua görö, ba idudugö razo, iheta ba da'ö, ba adudulania, ba itibo'ö ba ndraso Gedrona. Ba he hilihili andrö, tanö ba gatumbukha, na ta'otarai Yeruzalema, ba tanö Miraya, na ta'otarai Hili Wanikha, nifazökhi Zelomo, razo ndraono Gizera'eli, naha Astarte andrö, adu mbanua Zidona, sogoro ita, awö naha zogoro ita andrö ba ndraono Moabi, Kamosi, ba awö naha zi hokha mbuda andrö ba ndraono Gamoni, Milikomo andrö, ba ifata'unöi'ö razo. Ba irasa harefa andrö, ba i'eŵa gasera, ba ifo'ösi töla niha nahara andrö. Ndrege da'ö daroma li Lowalangi. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, gofu heza mbanua, gofu heza nahia, gofu heza jemaat. He ba Danö Niha, ba he si so ba zi tambai Danö Niha, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Ya'ahowu wanörö tödö ngaluo wamohouni, ma nifotöi Salam Reformasi. Ira ama ina ira talifusö fefu, ba zi ma'ökhö andre, sara mbaŵa si 11, ba faudu ba agendre, faudu ba perikopen BNKP, wa tafalua gowasa nifotöi owasa Migu Reformasi. Hadia ia geluaha reformasi nifatunönia ba da'e? Hadia reformasi salua ba danö Indonesia me 1998? Tenga, ya'ami ira talifusö. Reformasi ba da'e, ya'ia da'ö ba wanörö tödö famohouni nifalua Martin Luther me 503 fakhe si lalö, nifalua ba danö Geremani. Ba ginötö da'ö, me 31 mbaŵa si 10, 1517, ifalua wamohouni ba lala wamaha'ö. Ifalua wamohouni ba lala gorahua. Ifalua wamohouni ba lala halöŵö. Ba ifalua wamohouni ba gamuata ma ba mbuabua sero ma'ökhö. Famohouni da'ö ira ama ina talifusö, no oi tarongo. Ya'ia dania me ifalemba ba mbawa ndruhö gosali, nifotöi 95 lala wamaha'ö ma dalil, sodanedane ba daroma li Lowalangi. Ira ama ina ira talifusö fefu, 503 fakhe si lalö, samalua famohouni, ya'ia da'ö enoni Lowalangi, Martin Luther. Ba ba zi ma'ökhö andre göi, ba mbörö huhuo khöda, ba tabaso wa tefalua göi wamohouni ba samalua ya'ia, ya'ia da'ö razo samatörö ba lala fareta. Ya'ia nifalua Yosia, razo ndraono Gizera'eli, me ba 107, ma nifotöi abad ke-7 sebelum Masehi. Ira ama ina ira talifusö fefu, na tahaogö ta'osisi'ö ba nibasoda no mege, ba oya zinangea angerönuada ba nifalua Yosia me ifalua wamohouni. Si föföna, wa samalua famohouni, samalua reformasi, sohalöŵö ba halöŵö fareta. Jadi ternyata pemerintah, raja mampu melaksanakan pembaharuan dalam kehidupan umat percaya, umat Allah. Da'ö ni'ilada khö Yosia. Si dua, Yosia andre, na tahaogö tabaso fatua lö börö huhuo andre, ba faza 22, faza 21 moroi furi, ba segönia ya'ia andre, tuania, no razo si lö mangata'ufi Lowalangi. Da'ö duania, sotöi Manase. Ba mendrua manö sa'ae namania, sotöi Amoni, ba no samalua sogoro Lowalangi ba halöŵö fa'arazo ba ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Ba hiza, ofeta khö Yosia andre, ira ama ina ira talifusö fefu, lö i'o'ö mbuabua duania, ba mendrua manö lö i'o'ö mbuabua namania. Ifalua wamohouni tödönia, fa'aurinia, irege tobali ia samohouni. Moroi ba da'e zedöna uŵa'ö ba tobali angerönuada, wa na omasi ita tafalua wamohouni, he ba gotalua mbanua Niha Keriso, he ba gotalua lala wabanuasa, ba ena'ö ta'o'ö nifalua Yosia andre, ibörögö moroi ba wa'aurinia samösa. Ya. Mereformasi mulai dari diri sendiri, dan hanya dengan itu kita mampu melakukan pembaharuan di tengah masyarakat, bahkan di tengah gereja. Da'ö ni'ilada ira ama ina. Sambua göi da'e tobali fanema li, na so zanguma'ö, niha si lö sökhi duania, niha si lö sökhi namania, ba ononia sa'ae misi tou dania, niha si lö sökhi. Börö falukha lifi-lifi. Moroi ba daroma li da'e oroma khöda. Na so wamohouni, ba tola te'etu'ö gamakhaita zi lö sökhi da'ö, ba i'oroma'ö wa'omasinia Lowalangi. Da'ö zi dua. Si tölu ira ama ina talifusö fefu, Yosia andre, ba tarongo wa tebali'ö ia razo me döfinia awena 8 fakhe. Ba iŵa'ö ba da'e, 18 fakhe me no tobali ia razo, tabaso ba faza fatua lö taroma li andre, ba ba da'ö ifalua wamohouni. Na ta'erai mena'ö ba ndröfi, döfi razo Yosia andre me ifalua wamohouni, ketika melaksanakan reformasi, awena 26 fakhe. Hadia zedöna uŵa'ö ba da'ö? Ono matua si hino döla. Ma nifotöi-töi ada generasi muda. Da'ö zamalua famohouni. Böi so wanguma'ö ba zi bohou ebua iada'a, ai ba tebai na ndra'o, ambö na ndra'o, halöŵö ndra sagatua da'ö. Ba wolohe wua-wua dödö ba nono wabanuasa. Tenga ira ama ina talifusö töra-töra zi bohou ebua. Duma-duma Yosia andre, wa tola ifalua wamohouni, he ba lala wamati, he ba lala wabanuasa, ba he ba halöŵö famatörö. Tobali ia howuhowu. Tobali angerönua ba makaoni göi ba da'e iada'e. Ndra si bohou ebua. Tobali ami samohouni, tobali ami howuhowu na mifodanedane ba wangata'ufi Lowalangi. Si öfa ira ama ina talifusö fefu, na tahaogö ta'osisi'ö ba mbörö huhuo no mege andre, ba oroma khöda wa Yosia andre, ifalua wamohouni ba modanedane da'ö moroi ba daroma li Lowalangi. Pembaharuan didasarkan pada firman Allah. Tarongo mege no, me imane ba labaso ifarongogö khöra daroma li Lowalangi. Hadia nibaso me luo da'ö ira ama ina talifusö? Me lo da'ö, ba so sambua zura ni'amoni'ö si no te'irö'ö bakha ba gosali, ba hiza no tehawui ngawalö nadu ni'ohe nama awö dua Yosia no mege andre. Ba me tefalua wamohouni ba nomo Lowalangi, tesöndra. Da'e, ya'ia da'ö moroi ba 5 Moze, faza 12 irugi faza 26. Na tahaogö tabaso fefu 5 Moze faza 12 irugi faza 26, ba oroma ba da'ö nösinia, ya'ia da'ö sara. Mo'amakhaita ba wangamoni'ö nahia wasumangeta khö Lowalangi. Wangamoni'ö osali. Si dua, famalua lala wasumangeta si sökhi soadu si faudu ba zomasi Lowalangi. Si tölu, huku awö lifilifi zi göna ba zamosumange Lowalangi bö'ö. Si öfa, ba wamalua döfi omasi'ö. Nifotöitöi Tahun Yobel. Döfi wangefa, döfi wanolo, ba wanolo si numana, ba ba wangefa'ö sawuyu. Aefa da'ö, tabaso göi ba da'e, so'amakhaita ba huku famunu ba zanömba adu, ba zanömba niha, ba zanömba lawuo, ba ba zamatörö ononia ba galitö, si mane niŵa'önia no mege samatörö ononia khö Molokho. Tehuku da'ö, huku famunu molo'ö 5 Moze andre ba faza 12 irugi 26. Aefa da'ö tedunödunö göi, hewisa goigoi na alua wasuwöta. Hewisa goigoi sinangea ifalua razo. Ba mendrua manö, lala wame'e sumange fasömbata khö Lowalangi tefatunö ba daroma li da'ö. Modanedane ba daroma li da'e ira ama ina wa ifalua wamohouni Yosia. Ta'ila mege no ba tarongo, iheta moroi ba gosali ngawalö nadu. Ngawalö gamagama wame'e sumange ba nadu. Ifufu, ifakiko, ihama. Me no sogoro Lowalangi buabua wamosumange Lowalangi bö'ö. Tenga ha da'ö, fefu göi ndra ere nadu, ere Ba'ali, si tenga ere Lowalangi, ba iheta, i'efa'ö ba lala halöŵö. Ba ba da'e oroma wamoguna, wamohouni göi ba lala wa'auri ndra sohalöŵö. Ifakiko göi fefu ngawalö nahia wasumangeta ba Lowalangi bö'ö, he si so ba mbanua, he si so ba hilihili, he si so ba gatua, he si so ba ndraso, me fefu da'ö no sogoro Lowalangi. Da'e ni'ilada ira ama ina ira talifusö fefu, ba nifalua Yosia, ba mbörö huhuo ba migu khöda ma'ökhö andre. Ifalua wamohouni sindruhu. Ya'ia da'ö ena'ö dozi mbanua Lowalangi, dozi tana khö Lowalangi, ba lafalua wangomasi'ö Lowalangi, la'o'ö daroma linia ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Da'ö mbuabua zi no banua Zo'aya. Ira ama ina ira talifusö fefu, ba zi ma'ökhö andre göi, ba ngaluo wamohouni, migu reformasi. Tekaoni ita fefu ira ama ina talifusö, ba wamareso, ba wanekhegö fa'aurida, ba wanekhegö fefu hadia ia, he ba mbanua Niha Keriso, he göi ba zohalöŵö. Hadia lö niröida Lowalangi ba molemba dödöda ba Lowalangi bö'ö? Hadia zi tobali we'e dödö ba ginötö andre? Ira ama ina ira talifusö fefu, asese uŵa'ö, wa ba ginötö andre oya göi zinangea mubohouni. Hadia mbörö? Me fa'auri niha, tödö niha, no ibali'ö we'ewe'enia, we'ewe'e dödönia, zasese utötöi 5D. Hadia ia da'ö? D si föföna diri. Eluahania, ibali'ö we'ewe'enia, ma Lowalanginia, wa'abölönia, ba fa'atuatuania samösa. Sogoro Lowalangi da'ö. Si dua, be si dua, backing. Ibali'ö we'e-we'e dödönia nawönia niha, talifusönia, mendrua manö na sebua fakha, sebua ana'a, sebua töi. Ira ama ina, tatöngöni hadia niŵa'ö ba zura Yeremia, faza 17 ayati 5, mi'elifi sa niha sanötöna fangorifi andrö ba nawönia niha. Sogoro Lowalangi, zobali'ö Lowalanginia ba ma we'e-we'e dödönia nawönia niha. Si tölu, duit. Ibali'ö we'e-we'e dödönia wa'ebua gana'ania, fa'akayonia. Ira ama ina, ira talifusö fefu, na no sa'ae da'e zoböbö fa'auri niha, ana'a, fa'akayo, ba tola ilau manö nilau dödönia, ilau zomasi-masi dödönia. He atulö he lö'ö. Asala wöi isöndra gana'a, isöndra gefe. Tola manö ilau korupsi, itema zölö-sölö, ifakiko lala halöŵö. Da'e zalua na ibali'ö Lowalanginia, ibali'ö we'e-we'e dödönia, gokhöta ma duit. Si öfa, dukun. So manö ba ginötö andre nasa, sangosiwawöi Lowalangi, ba faduhu dödönia manötöna ia ba dohu danga, ba zama'ele'ö sofaya, ba wa'abölö zogömigömi. Ba no sogoro Lowalangi da'ö. Ba be si lima iada'e, ya'ia da'ö zasese uŵa'ö digital. Ira ama ina, ira talifusö fefu, ba ginötö nifotöi era revolusi 4.0, ba no tobali lala wa'auri wangoguna'ö nifotöi digital. Fakhai da'e ba internet, awö ngawalö fakake ni'oguna'ö si mane laptop, tablet, HP. Sindruhunia lö fatimba da'e. Moguna si'ai da'e ira ama ina talifusö, mendrua manö ba lala wa'auri iada'e ba nifotöi new normal. Lala wa'auri si bohou. Ba hiza'i, na tobali digital andre we'e-we'e dödö, ba tobali ia ni'olowalangigöda, ba olifu ita Lowalangi, ba da'ö no fagölö ita wamosumange adu. Digital tobali ia adu. Ba no sogoro Lowalangi da'e. Ira ama ina, ira talifusö fefu. Hewisa ita zamösana? Na si lima D andre, da'ö zi tobali we'e-we'e dödöda ba iada'e tekaoni ita, ena'ö taböhöi, ena'ö taröi, ena'ö tafufu, ena'ö isindruhundruhu ha khö Lowalangi manö mamati ita, ha ya'ia Lowalangida, ha khönia manötöna ita, ba ha khönia talulu wa'aurida. Ira ama ina, ira talifusö fefu, tobali göi angerönua khöda ya'ita banua Niha Keriso. Dumaduma nifalua Martin Luther luo no me ifalua wamohouni. Moguna khöda ba halöŵö ba mbanua Niha Keriso, ya'ia da'ö ena'ö tafalua göi wamohouni. Imane Martin Luther, "Ecclesia reformata semper reformanda." Eluahania, wa gereja si no mubohouni, ena'ö lö mamalömalö ifalua wamohouni. Hadia zinangea tafalua wamohouni si mane dumaduma nifalua Martin Luther? Ira ama ina, ira talifusö fefu, so lima öfa ngawalö zi tobali angerönuada ba zi ma'ökhö andre. Si föföna, ya'ia da'ö famohouni lala wamaha'ö. Me luo da'ö alua wamawa sura wangefa horö, nifotöi indulgensia. Lamane, na ö'öli zura wangefa, ba aefa ndra'ugö ba galitö famakao, ba falukha ndra'ugö wangefa ba fangorifi. Heŵa'ae alua ira ama ina me ilaŵa zondrönia'ö ba gosali luo da'ö, awö zondrönia'ö ba halöŵö fareta. Ba hiza lö ata'u Martin Luther. Ilaŵa wamahaö si lö faudu andrö, ibohouni. Itenaŵa wamawa sura wangefa horö, me tebai i'orifi niha da'ö fefu. Ba i'adölö'ö wamahaö, imane wanguma'ö, so lima S, lima sola. So lima sola ba wamahaönia hewisa wanöndra fangorifi. Imane wanguma'ö, sola gratia. Ha fa'ahakhö dödö Lowalangi wa tola falukha niha wangefa ba fangorifi? Ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, solus Christus. Nitema'ö moroi ba wamati, sola fide, faudu ba modanedane ba daroma li Lowalangi, sola scriptura, ba fefu da'ö mo'aekhuta ia ba wamolakhömi Lowalangi ma nifotöi soli Deo Gloria. Andrö börö da'ö ira ama ina ira talifusö fefu, lö atulö na so wamaha'ö sanguma'ö wa tola falukha niha wangorifi moroi ba wa'abölönia, moroi ba wa'atuatuania, moroi ba mbuabuania samösa. Tebai ira ama ina, me samösa lö satulö. Iŵa'ö taroma li Lowalangi, ahori mamazökhi horö ira. Andrö ha fa'ahakhö dödö wa no auri ami. Si dua, famohouni mbuabua, ma famohouni amuata. Dozi si no falukha fa'ebua dödö Lowalangi, ba ma na no tobali soroi yomo Lowalangi, andrö sinangea i'onukha niha si bohou, amuata si bohou, amuata zi no soroi yomo Lowalangi. Tenga femabumabu, tenga fangiso ba fohorö, tenga fanagö, tenga fa'atebakha, tenga fangöhöndrögö awö, tenga fa'afökhö dödö, ba mendrua manö tenga si manga sölösölö ba tanö bö'önia. Me fefu da'ö no buabua nösi, ba no sogoro Lowalangi. Andrö moguna wamohouni buabua, wamohouni amuata. Si tölu, famohouni gorahua. I'öndrögö wamahaö Luther, wa dozi niha si no falukha fa'ebua dödö Lowalangi, ba no si fagölötö föna Lowalangi, lö amaehuta. Dozi niha no tobali ere ba soi nituyu, latötöi imamat am orang percaya. Ira sohalöŵö mbanua Niha Keriso, enoni, ma sawuyu Lowalangi, tenga da'ö nisia'aigö kuaso, tenga dadaoma, tenga kurusi, tenga töi. Me ira enoni no sohalöŵö ba ma nifotöi sawuyu Lowalangi. Andrö börö da'ö, moguna göi mubohouni hewisa ia lala gorahua, ena'ö alua wamatörö si sökhi, alua gorahua si sökhi, ba alua wariawösa si sökhi ba sogaina. Si öfa, famohouni lala halöŵö. Imane Luther, wa halöŵö nifalua dozi si no soroi yomo Lowalangi, ba no halöŵö fogaoni. Pekerjaan adalah panggilan. Ha. Andrö moguna mu'okhögö lala wohalöŵö sogaina. Hadia ia da'ö? So lima ngawalö ira ama ina. Ba bahasa Indonesia si föföna imane kerja keras. Owölö'ölö ba abölö wohalöŵö. Si dua, disiplin. Ya, ba wohalöŵö moguna muföfö'ö ba mu'osindruhugö wohalöŵö soroi dödö. Si tölu, menghemat. Moguna wangidengide'ö tenga fa'atebakha. Si öfa, jujur dan adil. Lala satulö ba sadölö mutörö ba wamalua fefu ngawalö lala halöŵö, ba si afuria bertanggung jawab. So wangonoro tödö ba wamalua lala halöŵö. Andrö börö da'ö ira ama ina ira talifusö fefu, da tafalua wamohouni, ba lala wa'auri, ba lala wamati, ba böi alömö ita ba getuna horö, böi iböbö ita fa'ara'ira'iö soroi gulidanö. Ena'ö i ta'o'aurifagö, si mane nitanö ba dödö khöda moroi ba zura Waulo ba mbanua Roma faza 12 ngawua si 2a, imane, "Ba böi mifaomagö ami ba niha si sagötö tanö andre, mibali'ö ami wamohouni era'era dödömi." Ubaso samuza tö, "Ba böi mifaomagö ami ba niha si sagötö tanö andre, mibali'ö ami wamohouni era'era dödömi." Ya'itolo ita Lowalangi ba wa'ebua dödönia andrö. Yaduhu.